Na ya den tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinakamadakel i kabarakat nin lu sa Allahu Ta'ala na amaika su taw a di nin pakapasangan i ped nin sa kanu pidtalu a mahar. Aktsaru barakatin qillatul muhur. Ya den pinakamadakel i kabarakat nin a kagkalumay, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na amaika paidu i mahar nin. Su nia ba na salangguni i nia. Salangguni. Na kagina ka salangguni, minukit muna sa ya nin maana na panininting, pangangadung. Na lu ba sa pangangadung antu, na ya nin maana na katampung den su panininting endu pangangadung. Taman sa antak lun na nambibitiala tanu lu ba i ya nin maana na su manga adat betad tanu sa ukit a pidtalu a nia a kanggiamunga. Gaid na aku sumpatan na kadtalu na wata ku antu, Ustadz, kagina nia tanu run tanan, na nia i pakaidsa kanu nambala nami i nimba nia ba i binuligan nu sa lekami. Ka nia mapia na maginantaru sa lekami i kahanda nu manggiginawa nu. Wassalam. Kagina sia tanu pakasangkad sa kapapayag, na ya guna mapia sa ipayag ku ren. Kagina ka pedtontayan a marakel a nia u ngin-ngin a nangumpungan. Ka nia di ren madtalu sia, amay di ku katawan ngin i penggulan ka tu pan i sa geta na batia ni tig nin banengguni i Santiago nia sa Datu Alia. Eka ba, nanggura pan mamakasian, uman na invitation den. Tig nin nia i ganggula nu. Nia ba papedtampungen na manga wata na sia tanu nakauma sa ikatelu kasangkad ka nia maana nia tanu sa panengguni. Nia ba ka panengguni a sia ren ba i papayag u ngin-ngin a mahar, ngin-ngin a bangkatan nu kapangaluma, ka entu pan na mambitia i amay nia su kagalilang. Paganay sia na kagina tinalima kanu maratabat ami a maratabat u. Na ya tanu man maratabat sia ba 30 i mahar. Na sinawel nu ba i sa mapia sa natalima nu. Pambetar na kanu samba, na tig ku di ta pakari sa makajenggu nia. Bali ya tanu munduk sia na ampun bu kagina ya nu na i mahar antu na ya man dapat muna na bangkatan. Uway, na pantag sa ngin a tatas, na sekanu bu i mataw u ngin a maana na tatas. Ugaid bapa, na endu ku pan seka di palitian, ka seka den a lukes ku. Ka seka man i inisambi nami sa minatay antu a lukes tanu, pulawan sa nabetadan nin si Bapa Datu Andal Ampatuan. Na patidtun ku bapa, langun na sekanu, ha? Although ka tanu i tatasan nia sa kasangulan a nia. Nia sa kasangulan a ama nami nia. Na lu ren sa kanu kinaagil nin lun, tu ba su kinatalima lun. Kagina di mapakay ibetad nengka i nia ba u di matalima. Sabap lu sa na-open, na nailay tanu sa maya i pat a bangkatan a nia na nakabetad a nia sa bola. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, na taupikan tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia a bangaluin tanu, na endu pembarakaten nu Allahu Ta'ala silan sa dunya akhirat.